arkadaşlar. Merhabalar. 11 saatlik yolculuğun sonunda Singapur Havalimanı'na geldik. Güzel bir şehri keşfedeceğiz. Burası bir ada ülkesi. Bu havalimanında dünyanın en yüksek kapalı şelalesi mevcut. Yaklaşık 40 metre yüksekliğinde ve 10 katlı bir apartman yüksekliğindeymiş. Şimdi onu göreceğiz. Size şunu göstermek istedim. Şimdi arkamda gördüğünüz klasik bir havalimanı görüntüsü. Bir anda havalimanının içerisinde şöyle bir ortamla karşılaşıyorsunuz. Gezinizin ilk noktası burası oluyor. Şimdi şelaleye doğru ilerleyeceğiz. Şu yukarıdan tren geçiyor. Havaray. Havaray mı deniyor? Skyray. Daha isimlerini öğrenmedik, Evet. Bakacağız. Singapur'la ilgili ilginç bilgiler aktaracağım size bu videoda Evet. ve birlikte keşfedeceğiz. Küçük ama kişi başı milli geliri çok yüksek olan, çok düzenli, çok katı kurallarıyla bilinen bir ülke. Katı ama güzel kurallarıyla bilinen Evet. bir ülke. Temizlikle ilgili kurallar var, işte sakız çiğneme ile ilgili. Birazcık da herkesin bildiği kurallar var. Bunlardan da bahsedeceğiz. Öncelikle gelin şu şelaleyi bir görelim. Normalde havaalanına geldiğiniz zaman bir an önce çıkmak istersiniz ya, burası öyle değil. Burası çok farklı bir havalimanı. Yeşillikler içinde ve çok güzel büyük bir şelale var. Çok da büyüleyici. Skytrain'e geldik. T3'e gidip oradan da şehir merkezine gideceğiz. Aslında shuttle falan da varmış da biz biraz bunu kullanmak istedik. Şu şelalenin üzerinde hareket eden tren bu. Ücretsiz bir şekilde bizi T3'e götürecek. Oradan metro ile şehir merkezine gideceğiz. Şöyle Ezlink diye bir kart aldık. Bir de turist kart vardı ama bu bakiye yüklemeli daha mantıklı geldi bize. Çünkü otel zaten şehir merkezinde, çoğunlukla yürürüz diye düşünüyorum. Günlük 17 dolardı diğeri. Bunu 10 dolar aldık. Bunun üzerine yükleye yükleye ihtiyaç olduğu kadar kullanacağız. Buradayız. Buradan şuna gideceğiz. Metro gördüğünüz gibi bayağı bir geniş. Sana Merah'a gideceğiz. Şuna gideceğiz. Hoş geldin. Odayı gösterelim. Böyle bir manzaramız var. Üst kat vermişler. İki tane metro kullandık otele gelmek için. Otelde resepsiyon böyle bir turist rehberi verdi. Havaalanında 2 tane kart seçeneği mevcut. Biz Ezlink'i seçtik. Diğeri günlük sınırsız 17 dolar. Bunu 10 dolarlık alıyorsunuz. Aslında içinde 5 dolar 5 oluyor dolar bunun. var. 5 dolar kartın bedeli gibi düşünün. Üzerine de yükleme yapıyoruz. Bizi buraya kadar toplam 2,5 dolara getirdi. Çıkarken bir daha okutmanız gerekiyor. Çıkarken okuttuğunuzda ne kadar alacağını söylüyor. Biz merkezi bir yerden tuttuk. En azından hem ulaşımı kolay olsun hem de rahatça gezebilelim, şehri keşfetmek açısından. Otelimiz de çok güzel, beğendik. Buranın zirvelerinden bir tanesi Marina Bay. Çıkıp oradan da bir manzara çekeceğiz.
Singapur'un en ünlü yemek noktalarından bir tanesindeyiz. Lau Pa Sat. Burası 1800'lü yıllardan kalma eski bir pazar yeri diye geçiyor. Esasında en önemli özelliği burada şişte olan etler, adı da satay. Biz de deneyimleyeceğiz. Bunlar satay. Buranın meşhur sokak lezzetlerinden deneyelim istedik. 10 tane dana var, 10 tane tavuk var. 6 tane de karides var. 30 Singapur doları ödedik yaklaşık. Yani 1200 TL gibi bugünün parasıyla. Yemeğimizi yedik. Ben de hepsini çok beğendim ve sosu da ayrı güzeldi. Fıstıklı ve körili karışımlı. Buraya özgü bir sosmuş. Damak tadımıza uydu. Ben en çok eti beğendim. Elif galiba karidesi beğendi Evet. değil mi? Şimdi buradan Garden Bay'e gideceğiz. Orada da bir görsel bir şölen varmış. 7.45-8.45 diye duyduk. Başlama saati için. Orayı da göstermek istiyoruz. Hadi gidelim. Harika bir manzaradayız. Çok güzel manzarası olan bir yerdeyiz. Arkamızda Marina Bay Sands var. Evet. Burası bir otel ve en üst katında bir havuz var. Sky Bar var en üst Sky katında. Bar var. 57. katında. Gemi şeklindeki yapı 3 binanın üzerine yerleştirilmiş. Çok şık. Singapur'un da en ikonik binası burası. Buraya çıkacağız. Gece olunca başka bir şehre dönüşüyor burası. Işıklar, aurası hepsi çok güzel. Şurası Apple binası. Böyle mükemmel bir yerdeyiz. Başlıyor. Tonight we present The Enchanted Woods. Pick a spot, grab your cameras, and enjoy the show. Burası çok kalabalıktı bu arada. Gelmek isteyen arkadaşlar olursa 7.45'te başladı. Bir de 8.45'te varmış. Dersin ya bu anı ölümsüzleştireyim mi yoksa anın tadını mı çıkarayım derse o arada ince çizgideyiz. Arkamızda gördüğünüz ağaçlar gerçek değil. Singapur'a doğayı teknolojiyle birleştiren bir sistem. Burada insan eli doğaya değmiş ama onu yok etmek için değil. Onunla birlikte çalışan bir sistem kurmak için değmiş. Arkasında da Marina Bay Sands var yine. Buranın ikonik yapısı. Gerçekten binaları kadraja almak çok zor. Çok yüksek Çok binalar. zorlanıyoruz bu konuda. Şöyle bir
boğa şeyler var. Şöyle kaplumbağalarımız var. Hareket ediyorlar mı? Evet ediyorlar. Aa, ediyorlar. Evet kafasını çıkardı. Şu an burada hava 30 derece. Aşırı derecede nem var. Yani en büyük handikapı bu diyebilirim sıcağı çok sevmeyenler için. O manzara olsun, su esintisi olsun bu birazcık daha insanı rahatlatıyor. O yüzden burada biz de yürürken çok keyif alıyoruz. Köprümüz var. Buradan da biraz önce ışıklı gösteri vardı. Oraya doğru yürüyüş yapılabiliyor. Valla daha ne diyebiliriz ki? Manzara karşınızda. Biz de bu manzaranın keyfini çıkarıyoruz. Sizlere de aktarmaya çalışıyoruz. İş merkezleri bir tarafta, yüksek yüksek binalar, doğa bir tarafta. Cidden çok güzel gözüküyor ve şimdi bu yeşil alanın içerisinde insanlar çok fazla spor yapıyor. O dikkatimi çekti. Hem bisikletle giden çok, koşu yapan çok fazla. Hatta kalabalık turistik bir yer yani. O kalabalıkta bile böyle koşup aralardan geçmeye çalışıyorlar. Hoşuma gitti. Gerçekten güzel. 5 yıldızlı otellerin içerisindekinden çok daha üst seviyede bir hani daha geniş bir alana yayılmış, mükemmel peyzajı olan bir alan var. Tamamen yani ışıklandırmalar çok iyi düşünülmüş, tasarım çok güzel, görsel çok güzel. Ben görsel olarak çok etkilendim buradan açıkçası. Low Passat'ta yemeğimizi yedik. Burada yemek yerken yan masanın yazılımla ilgili konuştuğunu fark ettim. Bir onlarla tanıştık. Onlar da benzer işler yapıyorlarmış. Sizle tanıştırayım. You wanna say hi? Hello. Hello. Güzel, keyifli bir sohbetimiz oldu. Şimdi buradan otelimize gideceğiz. Çin Mahallesi'ne Bunun gideceğiz. farklı bir Biraz yere da gideceğiz. Singapur'un tarihinden bir ufak bahsedeceğiz. Bugün tarihine yönelik bir şeyler aktarmaya çalışacağız. Dün biraz eğlenceliydi. Dün bütün şovları yakaladık. Şehrin her köşesinde farklı şovlar var. Şu an Chinatown'dayız. Singapur aslında çok kültürlü bir şehir. Malay, Hint kültürü, Çin kültürü birlikte yaşıyor. Bu renkli sokakların arkasında eskiden çok zor hayatlar varmış. Göçmen işçilerin yaşadığı bir bölgeymiş. Bugün ise hem kültürel hem turistik bir bölge haline gelmiş. Burada en önemli şey farklı dinleri bir arada görüyorsunuz. Burası da Buddha Tooth Temple. Çin mimarisinden esinlenmiş. En özel kısmı ise
içinde Buda'ya ait olduğuna inanılan bir dişin bulunması en üst katta saklanıyor ve çok kutsal kabul ediliyor. Tapınağın içerisine girdik. Elif'e omuzları gözükmemesi gerekiyormuş. Üstüne böyle bir şey verdiler. Burada insanların bozuk para bıraktığını görüyorsunuz sulara. Bu aslında bir dilek ritüeli. Dua ediyorlar burada. Burada da sırayla birisi işte dua ediyor, sonra o çekiliyor, başkası geliyor. Böyle bir dua ritüeli var. Beautiful. Oh, the same. Bu da Çin mahallesindeki Starbucks. Durian meyvesi. Durian meyvesi meşhur. Bunun bazı yasakları var. Bununla metroya, işte otellere girmek yasak. Çünkü çok kötü kokan bir meyve olduğu için bunu kabul etmiyorlarmış. Ben şu an öyle bir koku almadım tabii de. Yani yoğun bir kokusu var gerçekten, evet. Hani girdiğimizde şu an burada daha net hissettim. Belki kesildiği anda falan daha da yoğunlaşıyordur. Hepsi bir arada sallanınca çok komik oluyor. Evet, şu an inanılmaz bir sıcak var gerçekten. Gölgelerden yürümeye çalışıyoruz. Elif dayanamadı, yelpaze aldı. Evet, çok sıcak. Çin mahallesindeyiz. Yani burada gerçekten Çin'e gelmiş gibi hissettim ben. Bayağı Çin gibi bir şey. Evet, her yerde Çin restoranı, Çinliler var. Her kültürden insanlar var. Her kültüre değinilmiş bir şehir burası. Çok güzel. Dün mesela bir yerel pazara gittiğimizde orada Hint mutfağı ve diğer dünya mutfakları mevcuttu. Burada da Çin kültürüne çok değinilmiş. Çin mutfakları çok fazla. Restoranlar var. Çok güzel ya. Çin'e gitmiş gibi olduk. Evet. Ufak çaplı bir Çin gezisi yaptık. Çin gezisi yaptık. Singapur'un en eski Hindu tapınaklarından birindeyiz. Burası 1827'den beri ayakta. Chinatown'un ortasında resmen başka bir kültüre ışınlanmış gibi gözüküyoruz. This one. How many, sorry? Two. Ha Elif, şundan mı istiyordun? Bu değil mi? Okay. Aldık. Metroya geldik. Burada şimdi ilk basışta bakiyesini görecek Elif. Şu an 12.70 kalmış. Ben de basayım. Aynı şekilde. Şimdi inerken bastığımızda da ne kadar aldığını göreceğiz. Bu arada buradaki metrolarda da solda bekliyorlar. Trafikte olduğu gibi metroda bekleme yönü de ters. Chinatown'dan biniyoruz şimdi. Kampong Glam'a gideceğiz. Jalen Besar'da ineceğiz. Bir kahveciye geldik. Şu pandan coconut latte alacağım ben. Sen ne alacaksın? Camelot latte. Bir de camelot latte'yi deneyeceğiz. Are you gonna have it here? Or take Donkey Cafe diye bir yere geldik. Şu an Müslüman Malay mahallesindeyiz. Burayı gezeceğiz. Ancak dışarıda yağmur başladığı için yağmurla birlikte iyice sıcak oldu. Böyle klimalı ufak bir kafe bulduk. Şöyle göstereyim.
Şöyle hoş bir yer. Adı Donkey Cafe olduğu için şöyle eşek Her yerde eşek var. var her yerde. Benimki işte kokonatlı olan, karamelli olan da Elif'in latte söyledik. Kokonat söyledik ki hani buraya geldik birazcık daha farklı bir şeyler içelim. Muazzam şekerli ama güzel. Tatlı yani. Seninki şeker, benimki öyle değil. Tadına bakmak ister Tadına misin? bakman lazım. Bayağı değişik bir lezzet. Oo, seninki daha ağır, sert. Evet. Bu bayağı şeker Evet, koması. seninki Hindistan cevizi şekeri var içine bence. O yüzden. Zaten bak dibinde Hindistan, bunu karıştırmak gerekiyor bende. Dibi çok şeker Hindistan. Ben de karıştırdım. Kahve tadı alamadım. Muhtemelen dibine çökmüş. Evet, yani ayrı ayrı vermişler. Ben de Ben bunu karıştıracağım. karamelli olduğu için ben de şekerli zannettim ama birazcık Tamam, şimdi kahve tadı geldi. Ben az önce kahve içmedim. Az önce direkt kokonat milk içtim muhtemelen. Dibe çökmüş olan. Bir daha iç, bu sefer kahve tadını alacaksın. Nasıl? evet. O zaman sadece şeker tadı aldım. Hemen karşımızda Türk baklavacısı var. Künefe, Türk lokumu ve baklava. Bakalım bu mahallede bizi neler bekliyor. İçerisi de çok soğuk. Burada klimaları çok açıyorlar. Birazcık dışarı çıktım sıcak diye ama işte yağmur dinse gerçekten size gösterdiğimiz çok güzel yerler var. Burada bir Türk-Lübnan restoranı var. Anatolia diye. Hemen yanında Mavi diye bir yer var. Yine Türk restoranı. Böyle nazar boncukları koymuşlar. Kampong Glam'deyiz. Yine bir Türk restoranı var burada. Kampong, Malayca'da köy demek. Kampong Glam, Singapur'un Müslüman mahallesi adı olarak biliniyor. Altın kubbeli Sultan Camii'yi görüyoruz burada. Singapur'un en Instagram'lık sokağındayız şu an. Haji Lane'deyiz. Haji kelimesi haçtan geliyor. Eskiden bu bölge haç yolculuğuna giden kişilerin konaklama ve alışveriş yaptığı yerler olarak biliniyormuş. Şu an Instagram sokağı gibi görünen yerin arkasında çok eski yıllarda Müslüman yolculuğu yer alıyor esasında. Arkamda Sultan Camii'ni görüyorsunuz. Birazdan oraya gideceğiz. Hi. Hello, welcome to Sultan Mosque, Singapore. Thank you. I'll be famous, he's very good YouTuber. Yeah, he's Turkish YouTuber. Not very famous yet. Sultan Camii'ne geldik. Normalde Türkiye'de camilere girdiğimizde sadece hani ayakkabımızı çıkarıyorduk. Burada hem çoraplarımızı çıkardık hem ayakkabılarımızı çıkardık. Bu şekilde üstümüze şey verdiler. Uzun kollu bir ferace verdiler. Hem erkek hem kadın bu arada. Benimki de bu şekilde. Sultan Camii'ndeyiz. Bundan birkaç dakika önce Hindu tapınağındaydık. Ondan önce Çin tapınağındaydık. Şimdi de camideyiz. Hepsi birbirine çok yakın. Bütün dinler bir arada yaşanıyor. Bütün kültürleri bir arada toplaması da çok güzel bir şey bence. Şu an bulunduğumuz yer Singapur'daki eski Malay sultanlarının saray bölgesi. Şu arkamda gördüğünüz bina. 1800'lerde Singapur kurulurken İngilizler bu bölgeyi Malay Sultanlığı'na ayırmış. Ne o? Bu pandan flower tiger. Pancake. Ortası büyük ihtimalle Antep fıstıklı. Yok, pandan tiger skin diyor. Biz her gördüğümüz yeşili Antep fıstık zannetmemiz.
Vivo City diye bir AVM'ye geldik. Harbourfront'a gireceğiz. Burada yemek yerleri varmış. Burası da sokak lezzetleri tarzı bir şeyler var galiba. Yine buram buram baharat kokusu gelmeye başladı. Yukarıda bir şey var mı acaba? Bilmiyorum, bir bakalım. Burası mı? Bilmiyorum ben de. Bir üst kata çıkalım bakalım. Üst katta yine tabela var. Ya buranın tümünün adı galiba. Her yerde tam oraya giriyoruz gibi hissediyoruz ama tam Elif'in kalemi bir banketçi. Sonunda Food Republic'i bulabildik. Gelirken bayağı bir yemek yeri vardı. Ya burası mı, şurası mı, neresi derken. Çünkü hani burayı duymuştuk. Ama böyle o AVM'den çıktık, bir yerlerden geçtik falan. Buraya geldik. Vivo City'nin içinde değilmiş burası. Dışarıdaymış. Ama gerçekten burada bambaşka Asya lezzetleri. Çok çeşit yemek var. Çok farklı. Farklı bir şey yiyebiliriz esasında. Şunu çok beğendim. Baksana mantı gibi ama şey böyle büyük mantı. Olur, deneyelim. Ya böyle farklı biraz daha gezelim. Biraz daha bakalım, deneyelim. Şey çok güzel değil mi ya? Atmosfer. Evet çok güzel. Şu beef roti olan yere geldik. Dana eti var, mantı gibi geldi gözümüze. Önde de sıra var. Tamamen buna göre karar verdik açıkçası. Ay masalara bakıyoruz. Böyle tanıdık bir şeyler yok gerçekten. Bambaşka yemekler var. Sıra bayağı kalabalıklaştı. Yani yorumlarda birisi şey yazmış. Hatta Türk yorumu yazan. Demiş ki bilerek sıra oluşturmak için bekletiyorlar demiş. Özellikle yavaş ilerliyorlar diye. Hakikaten başka hiçbir yerde de sıra yok. Ve biz de ilk gördüğümüzde herhalde en güzel yer burası diye düştük mü? Düştük. Yer mi Anadolu çocuğu demiş arkadaş yazmış. Gerçekten şuradaki doldurma hızı ve sıranın ilerleyişi inanılmaz. İnanılmaz yavaş. Hani artık buraya kadar bekledik diye bekliyoruz. Umarım lezzetli bir şey çıkar. Bize de bu arada yetişmedi. Biz bir sonrakini bekleyeceğiz belli. Sonunda alabildik. Ya lezzetli, güzel. Bizde sosyete mantısı denir. Biraz ona benziyor. Bu bir Çin yemeği. Böyle Chinese beef roti diye bir şey. I hear you been asking about me, where I've been and where I sleep. It's hard to find me if you really want to. Turns past that takes a cool sign. Same ball cap, same worn boots. Trying to outrun the thought of you, but in the stand the true don't. Akşam oldukça şehrin havası gerçekten değişiyor. Biraz daha karardığında daha da güzel olacak. Aydınlatmalar çok güzel. Singapur'un akşam bambaşka bir havası var. Mutlaka gündüzü ayrı, akşam ayrı görülmeli. In your phone, you can't leave anytime.
town this small. I moved on, but not too far. Just down the road from who we are. You can change your hair, change your street, but you cannot run the memories. And I ain't mad, I just laugh sometimes. How love can fade, but this town stays mine. They say small towns just don't forget. I guess you're right. Arkamda gördüğünüz Merlon'un başı aslan, çünkü Singapur aslan şehri demek. Altı balık, çünkü burası eskiden bir balıkçı köyüydü. Efsaneye göre burayı keşfeden prens burada aslan gördüğünü düşünüyor ve Aslan Şehri adını veriyor. 2009'da heykele yıldırım düşüyor. Neyse ki çevrede turistler olmasına rağmen hani kimseye bir şey olmuyor. Singapur aslında Malezya'da çok uzun bir süre kalmadı. Singapur Malezya'da sadece 2 yıl kadar kalıyor. Ve Singapur'un çok istemediği bir şekilde, hatta o dönemki başında bulunan kişinin ağladığı videolar da var. Burası Malezya'dan ayrılıyor. Sadece 2 yıl kadar kalıyor. Çünkü kendi kaynakları olsun, diğer koşullardaki bağımsızlık çok istedikleri bir şey değil o dönemler. Ancak çok iyi bir şekilde ivme kazanıyor. Kişi başına düşen milli geliri çok yüksek. Böyle muazzam bir şehir haline getiriyorlar. Bunu yaparken de aslında liman kenti burası. Stratejik konumunu çok iyi kullanıyor. Bu sayede yükseliyor. Singapur Malezya'dan ayrıldığında ekonomisi sadece 1,5 katı üstündeydi. Şu an ise 7-8 kat yukarıda bir kişi başına düşen milli geliri var buranın. Singapur'da yasaklardan bahsetmedik. Yasaklar da burada bayağı bilinen, herkesin Singapur deyince ilk akla gelen konulardan bir tanesi. Buraya biliyorsunuz sakız satmak, sakız sokmak ülkeye, bunlar yasak. Bu da zamanında metroda temizlikle ilgili, hijyenle ilgili sıkıntılar olmuş. O yüzden bunu yasaklamışlar. Metrolarda kapı sensörlerine sakız yapıştırıyorlarmış zamanında. O yüzden aslında yasağın temeli biraz da oradan geliyormuş. Biraz da hijyen konusunda gerçekten zaten ülkedeki düzeni görüyorsanız belli bir kuralları olmadan böyle bir şeyin başarılması imkansız. Ve o kurallar sağlanmış. Eski evler var bu arada. Onu da havaalanından gelirken gördük. Onun sebebi de vatandaşların sıkıntı çektiği dönemlerde evleri 99 yıllığına devlet kiralamış vatandaşlara. Daha ulaşılabilir bir fiyatla kiralamış. Umumi tuvaletlerde sifon çekmemek kural ihlali sayılıyor. Yine cezaya tabi. Işık olmayan yerlerden karşıdan karşıya geçmek yine kural ihlali. İlginç olarak şöyle bir şey var. Güvercin beslemek de ceza konusu. O da güvercin yemlerinin hijyensizlik yarattığıyla ilgili sebeplerden dolayı böyle de bir cezası var. Şu an Sentosa metrosuna bindik. Yine Ezlink kartla bindik. $4 bastı. Beach Station. Alighted for white sandy beaches, dotted by a wide selection of attractions and food and beverage outlets. Please mind the platform gap. Böyle bir yere iniş yaptık. Burası tatil adası gibi geçiyor. Sentosa Island. Şurada uçağın önü var. Şu köprüyle geçilen küçük adacık Asya kıtasının en güney noktası olarak tanımlanıyor. Ama bu biraz turistik bir iddia. Çünkü burası yapay bir adacık ve gerçek Anakara Asyası dersek en güney nokta Malezya'da bir yer olarak kabul ediliyor. Aslında yapay olarak yapmışlar ve bir köprüyle bağlamışlar. O yüzden hani en güney nokta demek kısmını tartışmalı bırakıyorlar. Şimdi o adaya geçeceğiz. Köprüye giriyoruz. Anam sallanıyor. Böyle bir yerdeyiz. Su çok güzel gözüküyor.
Asya kıtasının en güney noktası olarak tanımlanıyor. Az önce bahsettiğim iddiayı da yazılı olarak burada yazmışlar. Şöyle bir köprüyle geçtik. Şu anda buradayız. Böyle bir manzarayla karşılaştık. Bisikletleri kiralayabiliyoruz bu şekilde. Adayı bisikletle gezeceğiz. Bisikletlerimizi kiraladık. Sentosa'da gidiyoruz. Ada çok güzel, yemyeşil. Alırken insan böyle bisikletleri kontrol etmek istiyor. Hani problem var mı diye, tabii ki yok. Hepsi kusursuz. Hepsinin ayarları, bakımları yapılmış. Yani çiçek gibi çalışıyor. Nasıl gidiyor? Şurada bir aquapark gibi bir şey var. Daha doğrusu bir tane. Bir mi? İki tane kaydırak var. Şöyle yüksekten aşağı iniyor. Sağ tarafta aşırı bir Bali havası var. Hatta Ubud'a çok benzettim. Şuradaki ağaç yapısını. Herhalde Asya'da bu bölgelerde var. Burayı belli ki yeni yapıyorlar. Daha çalışmalar devam ediyor ve üzerinde jelatinleri var. Ama çok güzel bir şey çıkacağı belli. Çok daha doğrusu birazcık korkutucu bir şey olacağı belli. Çünkü bayağı yüksek. Şimdi bisikletleri koyduk. Böyle bir park alanındayız. Uygulamayı göstereyim. Ben benimkini park ettim. Şimdi Elif'inkini park ediyoruz. Toplam 3 Singapur doları tuttu. 1 saat 7 dakikadır kullanıyoruz bisikletleri. Şuraya sürüklüyoruz. Bisikleti kilitliyor şu an. Burada diyor ki işte parkın kodunu girin diyor. Burada parkların kodları var sanırım. Biz QR kod okut diyeceğiz. Şu yerde QR kodu var. Onu okutuyor. Onu görünce park tamamlanmış oluyor. Kuş seslerini duyuyorsunuz. Kişi başı 128 TL bile deseniz 1 saat 7 dakikadır kullanıyoruz. Buna çok şaşırdım. Buradan kokonat suyu aldık. Böyle bir yere geldik. Buraya bir bakacağız. Şöyle bir robot karşıladı bizi. Şöyle. Please use your door. Look at the screen. Enjoy your meal. Hope you have a wonderful time. Evet, robotumuz gidiyor. Otelimiz burası. Yine kapının önünde son derece lüks bir araba. Singapur'da bunlar her yerde. Yani bunlar dediğim araba özelinde demiyorum. Bu bayağı iyi gözüküyor da. Otelimize geldik. Önce kartımızı okutuyoruz. 16'ya bassana. Ancak o zaman basabiliyoruz. Bugünkü araba otelin önündeki. Şu an Singapur'un en ikonik rooftoplarından bir tanesindeyiz.
Esasında bu rooftop'u en güzel yapan şey nedir? Burası değil, tabii ki manzarası. Selavi'ye geldik. Skybar tarafındayız. Marina Bay'in 57. katında burası. Buranın restoranı da var. Bir de Observation Deck diye bir kısım var. Orayı da göstereceğim birazdan. Buraya ne kadar çıktık ondan biraz bahsedeyim. Kişi başı $38 bu kata çıkabiliyorsunuz ve bir içecek de dahil oluyor bu fiyata. Alternatif olarak restoran tarafı var. Eğer koltuk seçmek isterseniz kişi başı 200 Singapur dolarının üzerinde bir harcama bekleniyor. Observation Deck tarafı ise birazdan göstereceğim $20. Sadece manzara izleyebiliyorsunuz. Fakat daha fazla manzaraya hakimsiniz. Az önce bahsettiğim Observation Deck alanı şurası. Şu aşağıda gördüğünüz kısım ve bu arkaya doğru devam ediyor. Aslında daha fazla alanı görüyor. Şu an Marina Bay'in 57. katındayız. Selavi diye bir rooftop'a geldik. Gemi şeklinde olan bir yapı vardı. Onun en üst katındayız. Gördüğünüz üzere yüksek binalar var. Şehir ışıl ışıl. Çok güzel. Biz de bu anın tadını çıkarıyoruz. Yeah, came through flexing cause they know I got the sauce. Got the presents on me, I can't ever take it off. That's why I came country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Country boy stepping, yeah, I'm country boy stepping. Yeah, they can't get like me, rockin'